Late nambat 149. Topa phat un, Topa tungah la thak sa un. A thuman mite kikhopna sungah amah phatna sa un. Amah a bawlpa tungah Israel lungdam henla, amau kumpipa tungah Zion mite kipak ta hen. Lamna tawh amah phat unla, khuang le laiza lasakna tawh ama tungah la ngaihsa un. Bang hang hiam cihleh ama mite tungah Topa lungdam a, minamte gualzosakin a pahtawi hi. A gualzawhna uhah thuman mite lungdamin diang uh henla, ama mai-ah khukdinin nuamna la sa uh hen. Minam dangte tungah phu la-in mihingte gim a pia ding, amau kumpite sikkhau tawh henin, amau miliante sikkol a bulh ding, a kigelhsa thukhenna bangin amaute tungah a semkhia dingin, langnih hiam namsau a tawi kawmun Pasian phatin awng ta uh hen. Hih pen Pasian mite gualzawhna ahi hi. Topa phat un. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn a tan ciat din Topan thupha pia hen. Amen.